Эхо Москвы в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Десятый. Унынсы. В десятый раз. Унынсы тапҡыр. В десятый раз. Унынсы тапҡыр. Башнефть в десятый раз с начала года подняла цены на бензин. Башнефть йыл башынан алып бензин хаҡын унынсы тапҡыр күтәрә. Башнефть в десятый раз с начала года подняла цены на бензин. Башнефть йыл башынан алып бензин хаҡын унынсы тапҡыр күтәрә. Эхо Москвы в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски».